Hey, my people, the worst has happened. Judy Austin don finally lead Yul Edochie to the path of destruction. Hi! If they tell Yul Edochie say na so him life go be some years ago, he go doubt am because himself, he never saw this coming. Yul never saw this coming. What is happening to Yul now be like mystery to am. How a one night stand, how cheating on your wife while you are still legally married has cost you your entire life, your career, everything you've worked for. Yul Edochie, why? Why did you allow Judy Austin put you in this mess? My people, we just dey hear now say the Lagos State Police have invited Yul Edochie and Judy Austin for questioning. Area 2, abi Zone 2 Divisional Center for Lagos Police Station. They don invite Judy Austin and Yul Edochie over because of the viral voice note wey e go viral few days ago when a lady claimed that Kambilichukwu was poisoned in school with hamburger and a can of Coke. After Kambi, may his gentle soul rest in perfect peace, after he ate it, na from there wahala start. Him intestine come dey turn am. Before they rush am reach hospital, they don RIP. My people, they say more investigation have been going on ever since that voice record circulate for the internet space, because many people believe that thing wey that lady talk, even if she is not May Edochie's sister, because of how Yul Edochie reacted, like how he behave publicly barely 1 month after he lost his son. People come dey ask, no be your dog die o, even your gate man kpakpa, even though say no be your flesh and blood, na human being. If your gate man even RIP, you go still even feel am, because for the moment he lived with you guys, you must definitely miss his absence. Talk less of your own flesh and blood, talk less of your own offspring, talk less of your own pikin, your child, your first son, 16-year-old. Yul Edochie did not mourn that son. People come dey ask, if truly Yul Edochie no know wetin kpai the boy Kambi, why Yul Edochie moved on quickly with Judy Austin? My people, like I said, last last, Judy Austin don put this man into a big mess. Yes, so from every mess, there is a message. That message wey be say don circulate, don cause a lot of big trouble. As Yul Edochie has been invited for questioning, una know say May Edochie don already start her divorce process. Yes, May Edochie say she didn't come this far to give up, even if Yul Edochie take or accept the petition letter for the dissolution of marriage before the proper divorcing go dey finalized. Whether Yul accept am or not, that one no go stop the process to be finalized. She will definitely get her divorce. May Edochie and her legal team, most especially her supporters, they wan get to the root of this thing. Yes, so they wan get to the root of this matter. Wetin really kpai Kambilichukwu on that fateful day, March 31st, 2023? Pikin no sick. He go play ball with some of his friends. All of a sudden, he just slumped before they could rush him to Mother and Child Hospital for Lagos there. He has been confirmed RIP, my people. That was the worst day of May Edochie life. What is the marriage? What is the essence of the marriage without her first son? And now when May Edochie don decide to move on, Yul Edochie no wan accept divorce. Like, seriously, Yul Edochie no know say he don enter one chance. Yes, he don too do. They give am time. May Edochie and her family, they gave him a lot of time to see if he will change. Unfortunately, the forbidden fruit wey he eat from Judy Austin don already blind am already. See how Yul Edochie use him hand take destroy him career. Once upon a time, he was one of the most respected Nollywood actor, ex-presidential aspirant, one of the handsome face in the Nollywood industry. See how Judy Austin matter come make Yul Edochie turn to when children now dey make caricature of of him. Even to the extent dem dey drag him own father, Pete Edochie, name to the mud. Ah, Judy Austin, it shall never be well with all home wreckers and all home breakers o. You wey go just sit down, you go say your mission and your vision na to destroy another woman peaceful home. It will never be well with you. Karma will definitely catch up with you. Una no see how Judy Austin now dey run up and down, no peace for the wicked, because if you are at peace, definitely you don't need social media validation. Yul Edochie and Judy Austin, peace is far from them. See how dem dey move from one police station now to another, how court dey invite Yul Edochie up and down. Yul no even get peace of mind again, all because of Judy Austin. This one serves as a lesson to a lot of men out there. When God go give una better wife, that woman no do una anything. That woman go sit down, dey pray for una success. At the end of the day, una also na wan betray that woman because of another side chick. See, God go give una a woman like May Edochie who can deal with you. Yes, una see how May Edochie, though she kept silent o, people were even saying it's long overdue. You no want this polygamy thing, you were still there. May know what she was doing. May Edochie is full of wisdom. She is a very intelligent woman. Now, when she don come out, my people, she came out with full force. Ah, na she be the real excellency. Ah, excellency na May Edochie be. She came out. All these pictures of Yul Edochie and Judy Austin, all these their pepper dem gang picture and video dem dey put, na to let una know say dem no even dey okay. Yes, peace is far from them. May Edochie dey teach them lesson. Imagine now, Yul wey dey feel say him na the Odogwu. See, May has been awarded the full custody of her children and even the mansion, to the extent they restrict him from entering that house without May Edochie permission and consent. Yul cannot trespass into that mansion. I dey always talk am if I dey analyze my video. Law dey exist for that our country, Nigeria o. If you get level, you know the right people to meet at the right time. See, that country law go work for you. Yul don enter one chance. He has been called for questioning, arrest warrant. He has been invited by the Lagos police. Make Yul come talk wetin happen on that fateful day, because the way Yul Edochie truly take move on after his son's RIP, something is definitely fishy. I believe say Yul go know the kind problem wey Judy Austin matter don put am for life. This man go sit down, look back to where God has brought him from and where he is today, how Judy Austin ruined everything. Within 1 year, Yul Edochie has lost everything, everything completely. His career, his business, his endorsement, his family, his home, everything. I believe say Yul Edochie go sit down, dey reason in life, and he go dey beg God for forgiveness. Anyway, my people, make una drop una comment, because that audio don dey cause a lot o. Yul has been invited for questioning. Thanks, guys. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell. I will see you all on my next upload. Bye.